Cad é seo? Is cúpán fáilimh é. Cad é seo? Is cúpán lán é. Cuair an cúpán fáilimh I bholach. Cá bhfuil an cúpán fáilimh faigh é. Tá an cúpán fáilimh faoin mbord an sin. Mise? Tusa. Cuair an cúpán fáilimh I bholach. Cá bhfuil An cúpán fáilimh faigh é. Tá an cúpán fáilimh faoin mbord an sin. Mise? Tusa. Cad seo? Is cúpán fáilimh é. Cad seo? Is cúpán lán é. Cuair an cúpán fáilimh I bholach. Cá bhfuil an cúpán fáilimh faigh é. Tá an cúpán fáilimh faoin mbord an sin. an sin. Mise tusa. Cad é seo? Is cúpán fáilimh é. Cad é seo? Is cúpán lán é. Cuair an cúpán fáilimh I bholach. Cá bhfuil an cúpán fáilimh faigh é. Tá an cúpán fáilimh faoin mbord an sin. Mise? Tusa. Cad é seo? Is cúpán fáilimh é. Cad é seo? Is cúpán lán é. Cuair an cúpán fáilimh I bholach. Cá bhfuil an cúpán fáilimh faigh é. Tá an cúpán fáilimh faoin mbord an sin. How fascinating!